グループが戦ってて、でいろんなああやったこうやった政府がこうやったって言っても、それは証拠が出すことができなくて、だんだん信用されなくなってきたと。だから今そういうなんていうか国連の中でね、やっぱり新しい動きが出てきたんですよね。シリアの方が少し有利になってきたかな、政府の方がね、そういう状況になります。あとやっぱり仲間とうちでね、殺しちゃったりやっぱりしてるわけですからね、アルカイダが他の情報で攻撃して90人死んだとか、そういう情報が最近どんどん出てますけれども、そういうことが出てきました。OK? And after we agreed to have a political and diplomatic solution for our crisis, Saudi Arabia and the United States still keeping supporting the terrorist acts. So they arming them, they funding them, they giving them the accommodation, they training them in their countries like Turkey, like Saudi Arabia, like Jordan. So now even Jordan, right? Exactly. So what, because you know it is also a bordering country. So this is the reason why right now we are speaking about this in order to seek the support of international community, in order to put pressure on these states who are keep funding and supporting terrorist group to stop such support. 今言ったのはですね、今何がやってるかというと、例えばサウジアラビアは反対勢力の方に支援したり、アーミングっていうのは武器をどんどん供給することね、ファンディングは資金的にどんどん援助する、それから洗脳があって、それからアコモデーションっていう、要するに住居を与えたりね、そういうところでいろんな形での支援をそれぞれのグループが自分たちの気に入ったグループを支援することによって、国はやっぱり分断して陣取り合戦って有利な方に持っていこうとしているというのが今の起きている状況ですと。Okay? I should say also why Saudi Arabia is really always against Syria. You know, the Syria is the land of all religion. You know, all religion goes from our land, and we receive the heaven letters for all prophets. And the moderate Islam is in Syria. And because we have, you know, we have Christian people, we have so many other, and because the religion raised from our country. Your country's age is like 8,000 years, right? More than that? More. It is 10,000. For me, it is goes back to 4 millennium BC, before century. 4 million, you said? 4 million? 400 BC. 紀元前400年前ぐらいからスタートしてて、すべての宗教はキリスト教もね、それからハイカ教もゾラスター教もそうなんですけども、イスラムからイスラエル、すべての宗教はシリアから始まったという説があるんですね。だからそこを根っこから抑えて分断したいという欲求がね、やっぱりアメリカあるんじゃなかろうかなっていう話ですよね。Okay? So now we are waiting, as you know, the Geneva conference. So from our side, our government, since the beginning, when we decide, or the whole international community, presented by the UN, United Nations, decide to have a political and diplomatic solution for our crisis. So we immediately nominate our delegation, and we present our. When was that? It was. Do you remember when the United States threatened Syria by military action? And at that time, nobody stand with the United States, and then they took a decision that okay, there is no military action against Syria, and we will have Geneva conference in order to have an agreement between Syrians. So what we agreed on Geneva 2, to have
like to start the process of national dialogue between Syrian, between Syrian in Geneva too. ジュネーブ国際会議がね、シリア問題をどうするかということで開かれましたと、その時にそのアメリカがストップしましたよね、世論のね、世界世論から。あの時にジュネーブで、シリアの問題を政治的にかディプロマティックっていうのは外交的にそのシリアの戦ってるみんなが集まってジュネーブで会議をやってその決定に従って戦争を収めようよっていう話がありました。で、この時にすぐにシリア政府の方は代表団を決めて派遣しました。ところが他の勢力の人たちが代表団を出せなかった、出さなかったということがありました。So they did not send anybody. Not yet. It is decided to be on this month, 21st. This month. Yeah. So, but Syria, from the beginning, expressed her intention that they are ready. They will participate. They will. They want to have a national dialogue with Syrian and to start the process between Syrians in order also to achieve what Syrians want. Later on, of course, the Syrian will, they have the final word and they have the full right to decide who is going to be the president of our, according to the election. 今言われたのは第二次その会談がまたジュネーブで今月の21日ありますと。その時にシリアのだけね、シリアだけが集まってどうやってシリアをじゃあ次期選挙をきちっとして大統領誰を選ぼうかとか、まずシリア内部でまとまろうよという会議が21日にあるそうです。実際にそれが実行されるかどうかはね、まだ分かりませんけど。But you know, the most important and the critical point is not having this national dialogue. The problem now, the problem now, which certain countries like United States and Saudi Arabia face is they don't want this conference and this political solution because if they go there, they will have first a commitment, you know. They should have agreement to fight the terrorists, international agreement to fight terrorists. And for Saudi Arabia, who sending, how can they manage, you know? But this is the aim of the Geneva II conference, to have such agreement, international agreement to fight terrorists, as well as to start the process, the national dialogue process between Syrians and owned by Syrians. 今言われたのはですね、この会議にアメリカとかサウジアラビアは反対してますと。というのは、例えば国際的な場でテロリストの来るのやめようよとかね、関与するのはシリアの内政に関与するのはやめて、シリア人同士の中でナショナルダイアログ、国民的対話をやって解決を模索しようという動きがあるんだけども、それに対してアメリカとかサウジアラビアは反対してるんだと。なかなか複雑ですね。こんな話初めてですよね。実際はだから内部から見てるとそういう話だそうです。What we are expecting now from Japan, for example, because Japan is one country among many countries who are going to participate. So we really hope and we really expect from Japan government right now to use its good its influence and good experience in international relations to put pressure, to use their relations with those countries such as Saudi Arabia, Turkey. You know, 2 days ago Erdogan was here. To use this good experience on this international relation and put pressure on those countries who are supporting terrorists and funding them and arming a terrorist group
to stop funding and also supporting these groups in order to avoid and to find really a solution. 今言ったのは、日本の政府に対してね、やってもらいたいことがあるんだと、彼女はずっと働きかけてるんですけども、それは日本はね、必ず G20 でも G8 でも、必ず国際的な素晴らしい場にいますね。キーパーソン、キープレイヤーの、世界の中のキープレイヤーの間違いなく第一人者の一人であるというところで、影響力をね、行使してもらいたいと。それは、例えば、テロリストに資金的な要請をしたり、武器を送ったり、そういう行動をやめるように提案したり、積極的に発言したり、そういうことをやってほしいんだと。で、アメリカと今一緒になってやってる。だけど、例えば最近日本政府がやったことは、パレスチナが、あれですね、ユネスコのオブザーバーになったりですね、それから、前はオブザーバーだってちゃんとしたオブザーバー国家としての立場をアメリカのあれと関係なく手を挙げて賛成したんですよ。日本政府も最近はそういう傾向出てきました。だから今までは全部アメリカ行ったらはあはあってこうやってやったんだけども、アメリカとは違った動きもしてきてます。だから逆に言うと向こうから逆に言うと今まで言うこと聞いたらなぜお前は反響を揺らすんだっていうことになってると思うんだけども、そういう状況に来てることも事実ですね。Yeah, please, I think keep on that idea and also attitude towards Japanese government, because Japanese government sometimes take a different solution, choice against the America, like supporting Palestine, for example, to become the United Nations observer state. They have agreed, and also UNESCO member agreed. So this was against the Americans' intention. So we are taking. We do believe that really Japan can do such important role, and this will be a big achievement for Japan. Yeah. Japan always look to find security and stability for many regions, you know, and this is why we really count on Japan to have or to put such pressure in order to find a solution for our problem. Reasonable solution. だから今世界の国がねテロリストを応援したりすることないようにでもうちょっと自信持って日本政府に独自の道っていうか正しい道をね経験値も高いわけだからやってほしいんだと。で本当に私ももうだいぶ諦めてたけども最近は日本政府もですねアメリカとは違ったことでパレスチナをねちゃんと引き継げたあれはすごいことですよね。あれは対、イスラエルからも反発だったと思いますしそれからアメリカの反発だったけどその部分では評価できるんですよ。彼女もそういうこと知ってましたけどね。So I also want to say that Syria, while with its strong position and unwavered stand, so now she restored the balance at international relations, you know. So previously, for so many years, only the United States, one pillar at the international, you see, so it is only one, but now it is not only Russia help and assist and support Syria in this crisis, because also we, on our strong stand, we bring Russia up to the same level now with United States. So you see, so now Russia also speaks about their position and also put conditions, find solutions. It is not only the United States. This is why now we are in very also good situation at international levels, you know, between nations. 最近までね、アメリカが一強でしたと、世界のね、圧倒的な一強の世界で終わったけども、最近逆にロシアをシリアは助けてるんですね。で、助けることによって、バックアップすることによって、ロシアの方もバックアップしてするようになって、今までこういうような地位だったけど、アメリカもいてソ連、ロシアね。で今だんだんこうなりつつあると。対等レベルまで上げたのはシリアが応援したこともあると。
面白いですね。お互いにこうやって一強だったのが違った世界が今できつつあるということですね。まあ中国も出てきましたしね。Okay. If we fell down, Mhm. Russia will not have any such important place. I see. But because we still till now strong, and we that's why. still till now asking to find a solution I which see. is good for our people I and see. good for our I state. see, I see. And this is why I see. Russia and some other countries China also also. start to raise their voice and to speak Yeah, about their speak up, rights. だからまあ中国もそうなんですけど、ロシアもそうなんですけど、もしシリアが早い段階で消滅してしまってたら、ロシアが現在の地位になることはなかっただろうと。確かにそうですね、パワーポリティクスですからね。で、ロシアにいろんなことでお願いしたり、まあ、中国にお願いしたりすることによって、彼らの地位が相対的に上がってきて、もし自分たちがとどまってるから上がったままだっていうけど、もし崩れてしまったら、ロシアも中国もその分だけ力がなくなっていくだろうということ。いいですか、大体わかります？まあ、そういうパワーポリティクスの世界ですね。Okay. While I am here in Japan and I am following also the policy of the Japanese government, I know Abe-san, for example, right now want to have a big role for Japan at international level. So for Japan to be more active in very sensitive and important issues. And this is the reason why I think now Japan also can stand up and show up that they can have, you know, they are now they have the chance to participate on Geneva conference, so they can also play a role, which is a good role, which is we all are asking for to stop the terrorism, so they can use their, you know, their relations with Saudi Arabia. 安倍さんが、まあ、世界的なね主導権を日本の地位を高めるように動きをずっとやってきてますと。でここでジュネーブの会議に日本が参加してね、で日本の思うところを語っていけばもっと指導力を国際的な場で日本は取ることができるでしょうと。で日本に対する評価も高まって他の国が日本を軽んじないだろうし、力をますます日本はつけていくだろうと思うと。だからそういった意味でも自分は積極的に、まあ、安倍さんとかいろんな人会ってますからね、でずっと訴えかけてるんですよっていう。So this is actually a general situation, and even last time when I spoke here, it was really very critical because at that time we was facing threatening from United States in order to do military action against Syria, and we managed to avoid these military actions. Right now, what we are facing, or what last December? No, October. It was October. December. December. Because at UN General Assembly, I they were discussing I see. this 1st of October, late of December, and まあ去年12月にここに来てもらったんですね。その時はもっと彼女の立場っていうかシリアの立場が危なくて、アメリカ一辺倒でガーッとやろうとしてて攻撃される直前まで行ったんですね。その時来た時は今シリアはねすごく危ない状況にあって、でもドキドキおどおどしてたらしいんですけど、今日は少しねこう状況が良くなってきていい方向に行ってると。だからここに来て日本とシリアが一緒になってね、背後と戦争を終わらせましょうとかね、それから大義名分の世界でテロリストをねやっぱり応援するのやめましょうとか、そういうようなところでコンセンサスを得ていけば日本もシリアと一緒になってこうもっともっと世界的な立場位置というものがアップしていくでしょうということですよね。Now we are in a better situation. We are going to Geneva 2 conference, but we are asking the similar question from the international community. Please work or put pressure and help us to stop and to fight the terrorism. This is our main message, because we can solve our internal issues. It is not a big issue, but our main problem, the terrorism which is coming from outside.
で今本当にシリアの純粋にシリアの人たちだけで第2回目のジュネーブの会議をやれば、そこに日本も参加してやればね、自分たちだけで解決できると。確かにテロリストはみんな海外から来てますよね、あそこのね勢力は。そういった意味で自分たちだけで解決すればね、戦争も収まると思うと、日本も一緒になってですね、チームをもっと向上して世界的に発言権を増しますということですね。Okay, that's all. So we count on Japan and we wish really you can いやい help. や、これから皆さん一緒になってサポートしてくださいねということです。誰か質問の人、まず拍手ね。すごい。彼女は非常に大使はハードな認知をね毎日送ってるんですよ。本当に大変。この間3日ぐらい前に一緒になって小さなねギャザリングで集まって10人ぐらいで一緒に食事したんですけども、本当にそこら辺訴えてましたけどね、やっぱり来た時の彼女はミッションを必ず忘れずにですね、こういうチャンスがあれば来てね、皆さんとお仕事を話したいと言ってます。なんか一つだけ質問を受け付けますけど、誰かあります？質問の人どうぞ。英語でどうぞ。Is a professor also. He used to go to the Palestine. Israel. そうです。いや、質問したいことは私たちが今お話を聞いていて、私たち市民が一般市民ができることを考えるときにね、一つの大きいできることっていうのはやっぱりいい世論になること、そうですね、我々はやっぱり世論の一人になることっていうのが、一つ一番大きいことだと思うんです。それ以外に一般市民にどんなことを期待されるかと思いました。Well, we, private sector, we can perhaps, talk about today's lesson and also what is the real situation, and like public, say, propaganda or PR, we will do from now on everybody, because everybody will talk about that. But on top of that, like a normal season, right? But on top of that, what we, private sector, citizen can do for your country. If there is anything for us, please do tell us. To be honest, for example, I don't know if the government do something also against achieving, improving the situation. I don't know, but I receive some information from my capital, for example, that now the tariff, the custom, it is reduced from 50% to 5%. You see, it is like 90% for cheese and dairy products. You know, I send it to the Chamber of Commerce. Not only this, I have so many information from the capital with regard to try to bring certain goods, you know, the situation like that. But nobody care about this. So I don't know, even for me, I'm thinking that maybe I have a direct contact with the private sector. I see. So it depends. Sometimes economic, we can do something. I don't expect the government will interfere in such issues between private sectors, but I really wish also you can help me on this because we can do that because some time ago Harun Ami, who was the previous ambassador from the Afghanistan, and he has issued regularly a newspaper by his own making, and perhaps we need not to issue the newsletter, but a magazine we can issue and send to the people. You have it is many. like for I will those who also concerned in trading. Trading everybody. So they can work. Really, this is a good chance. I'm saying why I haven't received anything. You know, it is really very important. This is one example. 例えばね、今輸出のための関税をほとんど撤廃したと。だから関税をかけないで安くこう手に入るわけですよ。そのことをやったのに誰も話をしないし、どうやって伝わっていくんだろうって言ってね、そういうところの問題があるので、そこら辺手伝ってくれればって言ったんで、ハローミンっていうのが大使、若い大使がね、今ニューヨークに彼いますけど、彼がやったことは新聞発行してたんです。
で自分のところのアフガニスタン新しいニュースを全部書いてた日本語で。だから、of course you have to write in Japanese, right? And then skater to the all Shosha, trade house and everybody. I also want to say that, you know, I have the power. I mean, I am Syria, you can say now. So you can, if you want, if you have any proposal, any suggestion, if you want to do something in Syria or in cooperation with the private sector in Syria, you can send me information or what you want, and I will also try to send it to the concerned sectors in Syria and to find out how can we work together. Yeah, like this. Easy. Like number one, good news from Syria. Right? Number one, decreased 90% off. Yeah. And then the cheese is almost free, something like that. So this kind of short message is very effective if we scatter to the trade house and the public people. And then we can make a campaign. And you can also attend my second good news interview, right? 今私自分できることっていうことで、私のグッドニュース、アンバサダーズワールドグッドニュースを自分でやってます。もう13人やったんですけども、登場してもらいました。またやるぞって言ってるのは、こういうグッドニュースを伝えてもらうため。で私は私の自分のメディアを作ってやってますけど、彼女自身も日本語でね、こういうものをメッセージを書いてくれれば、私たちが例えば Facebook に載っけるよとか、またはメルマガでザーッと流すよとか、そういうようなことをやれば影響力を持ちますから、で、This is one solution. These people are very powerful people. I think Look, very wise looking. Little bit sleepy. Of course. I think really we can do many things. For example, like your proposal. So it is easy for me to send to our education system, telling them that there is an NGOs want to really have like educated people, economy at technology level to come here and do. So we can do. We so can this, work. for example, you have mentioned about the exchange of the technology. Then what you like to have the technology, blah blah blah, or looking for this, such are also news. And I have promised you to appear on the Apple Town magazine. They are producing 60,000 copies, and I have promised you several pages, both Japanese several pages, English several pages, and then we can talk about these matters again. 私がやってることはアパグループの私顧問やってるんですね。今まで多分60回ぐらいの大使と対談を全部私が仕掛けて、でアパのホテルに置いてるアップルタウンという雑誌の中全部書いてますけど、大体7ページ8ページ、英語だけで7ページで日本語だけで7ページぐらいをその大使との言うことを割とタッチな話を出してもらうんですけど、それをずっとやってきてるんですね。ここ私8年やってるんです。それ全部ボランティアで全部自分で持ち出してやってます。でこういう活動もねやっぱり本当に有効なんですよ。でアップホテルに泊まった人は必ず見ますんでね、私は毎回出てますよそこに。で対談の時は顔出してませんけど黒子に徹してますけどね、大使たちやってるのは全部私がやってます。もう多い時はね毎月2回ぐらいなんですけど対談だけでも。Yeah, so this is very effective. So I will also ask other people who has got to the internet, TV or radio. Like today's I think 来てないか。今日来てね。Many people here they have got their own program. So you appear like Nishibuchi-san. He's a professor. Professor also there. Irabuchi-san. You can appear to their class. Yeah. だからクラスに呼んでたくさん呼んでる時じゃないとかわいそうだけどね。いっぱい呼んでもらって6人じゃダメよ。やっぱり50人と100人いる時に呼んであげて、本当何を求めてるんですか、私たち何ができるんですかっていうことをやるとすごく喜びます。だってせっかく新しいアイデア出しても届いてないもん。私たちやるで本で取り上げるとかさでしょ。皆さんメディア持ってる人どのぐらいいるのかな。メディアあなた持ってるメディア持ってるでしょ。全部取り上げてくださいよ。でこういうことで私たちが
本当にシリアの人たちを助けることができれば、日本はバッシングないですよ、日本に対するバッシングね。だからまあ両方のいいところって、私たち日本人ですから、シリアの人間になることできないし、イスラエル人間でもできないし、サウジになれないけど、私たちは日本人だから、日本人のできることだけやればいいんですよ、一生懸命。と思います。いいですか？じゃあ、盛大な拍手をお願いします。英語でどうぞ。いやいや、大変貴重なお話でありがとうございます。なかなか大使にしか聞けないので、私たちが今間違ったイメージを持っていると思うんですが、ちょっとそこを指摘していただきたいんですが、私たちアサド政権は、反政府勢力あるいは民主化を求める人たちに激しい、武力弾圧を行ったというふうにイメージがありまして、それから今ジュネーブ会議も始まりますけれども、その会議が始まる前に今また弾圧が始まっていると。なるほどね。その会議が始まると、そこでいろんなネゴシエーションが始まるので、その前にアサド政権が支配地を拡大したいということで、今まさに激しく攻撃しているというふうに聞いて、それは日本でもニュースとして出てくるんですが、そこら辺をちょっと。わかりました。Well, we might have the wrong image about your Assad regime today, but there is a rumor, well, many people are talking about the second Geneva conference. But before that, now Assad present regime is taking drastic cruel pressure on the counterpart. I mean, inside the many group, right? Inside Syria? Yeah. Well, attacking and also to get from the government. From the government, a better position they like to have, of course. That's why attacking seriously now before a conference starts. This is what she heard these days. Only to understand the question. So she asking that the government, the president Assad is facing, like from the government, certain opposition to the attacking the opposition president before going. No, we don't have. We have very clear. We have a very clear position with regard to Geneva. This is our aim, and this is what we were asking. We need to solve this problem politically. You see. Then everything what we have had here in Japan is a wrong concocted story. Of course, because always this coming from Western countries, from US, you know, for us, and our president also, he is not waiting Geneva conference too. He is already, since the crisis started, he put like a process, what we are going to do, 1, 2, 3, 4, and he did so many legislations and reform, but the problem not with his intention or our government. So this is why for us, Geneva 2, it is acceptable 100%. We only what we want to have this national dialogue between Syrians and to leave this to Syrian people, you know. This is our main aim. But because we are facing these terrorist groups and certain countries still supporting these groups, so this is another issue we should agree and have international agreement on Geneva not to support any of these groups. こういうことです。一部はそういうのあると思いますね、実際問題としてね。ただ、やっぱり、今の海外の勢力、サウジアラビアとかアメリカとかが反対勢力にいまだに応援してて、どんどんとやってくるから仕方なく抑えるために。で、もともと非常にジュネーブの第2回目の会議をね、なんとか成功させようと思っていろんな手を打ってきたんだけど、これは純粋にシリア人だけで会議をやろうとしていると。だから今それのためにねやろうとしてて、アサドの体制はそういうことをやってないというふうに自分たちは理解しているということですよね、はっきりね。だからある部分では本当だろうし、ある部分では
間違いだと思うし、捏造されてると思うし、実際はやってると思いますよ。両方やってると思いますね、両方が。でもアサドが求めてるのは最終的な、ジュネーブの第2回会議を成功させるために、国内だけのシリア人同士だけで話し合うことを望んでいるという、その準備をしているから、自分たちにはそういう、なんていうかね、そのために有利な地を勝ち取るために、戦争を仕掛けたりですね、弾圧を加えたりはしていると私は思ってないと。これは分からない、私もね。だけど彼女の立場はそうだし、それを信じているという立場ですよね。You know, we have a ministry, a reconciliation ministry. It wasn't before the crisis. I see. Our president immediately create for this. A new position. We have so many committees at minister level. All of those working on this our issues. So it is you know, it is not our really problem, and we recognize, especially our president is young, you know, and he was a doctor, and he is analyzing, you know, doctors usually goes and study all the root causes of every 眼科医ですよね、今、浅田さんというのはね、イギリスで。それで、大使が言われるのは、お医者さんらしくね、すべてのことを非常に深く考えて、布石を打ちながら、それから今回の大騒動の前にはなかったポジション、リコンシリエーションというのは和解です。和解大臣というのを作ったんですね。和解のための大臣で、それでしっかりとしたポジションを作って、その活動を始めてきた、そういうような前なかったと。自分たちの体制、レジームと言いますけど、体制の側では、そういうものを作ったのは今回初めてであって、それに対して積極的に打って出るっていうかね、理想的な形を追い求めてきて、そういう点も打ってると。だからこういうところも評価してほしいということですね。戦争ですから、それぞれ主張したいことを主張すると思うんですけども、今の彼女の立場は、本当に信じてるみたいですよね、国王の方をね。そのぐらいでよろしいですか。で、またね、あと続きは、矢口さんはもうすごいね、国際政治学者なんだから、政治家でもあるんだから、ちょっと呼んであげて、そこら辺の話をね、みんなを記者を集めたりしながらやってほしいんですよ。僕はここでやってますけど、あとでテレビでやってますね、あと雑誌やってます。だけど私にも力の限界ありますから、それぞれ皆さんができることをやっていただければハッピーだなと思いますね。今日はね、本当にたくさん来ていて嬉しいですよ、私は。日曜日やってよかったなと思ってますから、ね、本当ね、皆さん仕事いっぱいある。じゃあ、盛大な拍手をもう一度。OK、これはonly you ね。only you。This is mine perhaps。違うか。あと、しのさん持ってる？持ってるね。他のチケット。持ってるね。This is only you ね。Tomorrow you have to be Canada. If you show